Okay, video hii naipangapo nchitumbuka. Lero ndifuna ndipange nchichewa nangazi yanu ichi. Ayo, chasako iwe, ntumbuka iwe. Okay, tienti kambene za nkaka. Kodi nkaka ndo ipa kapena wabwino. Ndemu kama wenga Bible, kama wenga literature. Nkaka anthu amaopopa kwambiri chifukwa choti kalekalepo chinali chinthu chofunikira kopsa. Komanso kukabadwa ng'ombe, kabadwa mwana, chakudya chimakhala nkaka. Ndeko anthu ambiri amaona ngati nkaka ndi chani? Ndi deal. Ndipo izi ndizoona nkaka ndi wabwino kopsa. Bere ndi wemi amati muzipatala munde muli makampeni. Kuti mwana mpase nkaka wa amayi yake mpaka na kwani zaka ziwiri. Izofunikira kopsa. Koma zimene zozo zana kuti mwana akabadwa paje amabadwa ndi kuthekera kuti sugar amene amakhala mu nkaka muja amatha kumugaya bwino. Munthu ukamakula ukamazafika zaka 20 kuthekera kuja kumakhala kwatani kwatha. Ndiye kwa mwana kumwa nkaka sizachilendo iyayi. Chifukwa chake ng'ombe nazo zikafika zaka ziwiri ka miezi ingati kaya mwana uja zimatani zimayamba kumulesa kumwa nkaka. Yamba kudya udzu iwe. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo yonena kuti nkaka uja ndi wabwino kopsa. Koma kwa mwana amanena in fact kuli kafukufuku amene ananena kuti kwa anthu ife mukamampasa mwana uja mama waliyense kumpasa glass la nkaka mwana uja amapezeka kuti watani waonjezera 1 cm kukutalika kwake akamazafika zaka 18. Ndiye nkaka ndi wabwino kopsa. Komano tikafika zaka 18 paja umakhala kuti munthu watani wakula. In fact amanena kuti ndi anthu ochepa kwambiri mwina 0% yokha imene ungakulebe ukakwana zaka 18. Ndiye ukafika zaka 18 paja umakhala wakula basi. Utakuyamba kuvota, utakuchoka pakhomo, utakupanga kuyamba kupanga zinthu zachisembwere zinazo. Komanso thupi lako limakhala lasintha kuthekera kuja konena kuti iwe utakutani utakugaya sugar imene makhala mkaka muja kumatha. Ndiye kwa munthu wankulu wa zaka 20 mkaka si wabwino chifukwa choti padziko panopa anthu ambiri ndamene amati chani ali lactose intolerant. Lactose ndi sugar amene amakhala muchani mkaka muja. Ndiye mukaona padziko panopa makamaka anzathu ku West Africa uku ambiri tili lactose intolerance. Ngati mukuti ndi kunama leroli mukadzuka paje mwina pa lunch paja musadi china chilichonse mungotenga nkaka full cream milk powder osati tinkaka tochita kunyosole yako ngati mugawana ndalama zako chipani ya nkaka wambiri full cream milk powder umenye 1 glass ndiye mudikire kai 30 minutes mupeza kuti mimbamu mwayamba kupotokola kopsa mpaka namupita kukatani kukasegula mimba. Ndiye anthu ambiri makamaka ifeyo akuda ife anthu ambiri tili lactose intolerant. Pali anthu ochepa kwambiri amene ali ndi mutation imene inapangisa kuti azitha kugaya benkaka ola atate akula chotani. Anthuwo ndi ena ake amakhala ku East Africa kugula china Masai ndi anthu aku Northern Europe. Ndiye kwa azungu ena kumwa nkaka no problem. Ndiye azungu nkaka amaokonda kopsa. Ndiye tifike no kwa azungu kumene koko chifukwa choti anthu amene apopa nkaka kwambiri ndi azunguwo. Akuti kalekale kunali nkhondo imene amamenyana pachiweniweni azungu okha omwewo. Ndiye aku America analima ng'ombe zambiri. Anaweta ng'ombe zambiri ndiye kunali nkaka wambiri. Nkhondo ija itatha anaganiza kuti ndiye tipanga bwanji kwachuluka nkaka. Ndiye anaganiza kuti apa chimene tingapange timenye chikampeni ichi ndi chijamati goat milk. Ukaona ma t-shirt ambiri amalemba kamene goat milk ndiye amatenga maselebu
ndikuwapasa nkaka zimwa ndikumakhala ndi kamastash kankaka. Zinapangisa kuti anthu ambiri aone ngati nkaka uja ndi chani, ndi panacea. Ndi anapanga recommend kunena kuti anthu azimwa nkaka. Idea inali yoti ng'ombe zinali zambiri nthawi imene ijayi, nkhondo yatha, ndi nkaka awupitisa kutiko. Ndi anapusisa anthu pakana kumaona ngati kuti chani nkaka uja ndiofunikira. Ndi pamene tinafikira no ifeyo anthu analima ng'ombe kopsa kufika kuti mpaka panopa kumalo ena ngati kuchani ku Northern Europe ku Europe kumapezeka kuti nkaka uja ndio chipa kuposa madzi. Ndi izi zimachitika kwambiri. Ndiye kani yake ndi milioni na kuti nkaka siwa bwino. Ndeti bwereno kuma effects kuti nkaka ndoyipa chifukwa chani. Okay, number 1 ndanena kuti anthu ambiri ife sitimatha kugaya chani, sitimatha kugaya nkaka in terms of lactose intolerance. Ndi imene tiyika popo ma effects ake siakulu kwambiri. Lactose intolerance ndio kuti you just feel uncomfortable pang'ono. Koma tiyika hapo. Number 2 ma effects awawaso siakulu so kwambiri. Amati chani kodi acne. Umatuluka ziphuphu munthu kumwa nkaka muja. Nanga si nkaka uja ndi wa mwana koma so wachoka kwa amayi watabereka kumene. Umakhala ma hormones mene mujamu. Ndi wewe ukamwa umapezeka kuti basi ziphuphu mbwe. Ndi anthu ena nkaka sumakhala iyayo umapasa ziphuphu. Koma ma effects amene wonso siyabwino, si serious kwambiri. Ndeti kupitirira anthu ena amanena kuti nkaka uja utha kukunenepesa mauchitsiru, weight gain. Musayiwale zoti munkaka muja muli mafuta, mafuta amene timati chani kuti saturated fats. Muzao bwatise nkaka uja pamwamba paja mupeza pali ka cream kena. Anthu ena amaona ngati ndi udolo kuti nkaka uja umabwera kamene kachaka. Amene ajawa ni saturated fats, mafuta oyipa kwambiri kuti atha kukunenepesani. Ndi kuli weight loss kumene koko muyike pamene popo. Komanso ma effects amene mutha kunena sakuti chani siwoyipa kwambiri yaye weight gain imene yoyo. Then muziwa zoti munkaka muja muli macalories tanena kuti muli lactose uja ndi sugar ndithu. Ndi kwa munthu oti you are watching your sugar nkaka uja ndi woyipa. Kwa anthu amene ali madwala matenda sugar akamwa nkaka uja sugar imatha kushuta ndithu, kusonyeza kuti iya ndithu mkati mwa nkaka ndi sugar. Ndi nkaka siwa bwino kwa anthu ena. Nkaka uja zili ngati kumwa kudya chinangwa, nkaka uja zili ngati kudya chani, kudya nsima. Ndi kwa anthu ena akuti akufuna kupanga watch their weight, they should watch nkaka intake. Okay, mene mujamu muli macalories. Ndi kwa anthu ena ake sizabwino iya. Okay, tipitirire ku cancer. Pali ma cancer mtundu uwiri imene amayipanga connect to nkaka. Koma ndi pange zoom in pa cancer imodzi imene amati prostate cancer. Cancer iyi ndi cancer ya kusawiti uku ujeni kumipira ya bambo cha kumene koko. Ndipo cancer iyi makonda kupanga affect ifeyo anthu akudafe makamaka chinyamata kuti tafika zaka 40 42 kumapita uku. Ndi akuti kwa munthu amene amakonda nkaka risk yodwala cancer imene yoyo imachulukira hapo pang'ono. Kuliso cancer ina yake koma ndi yaitali zina zomutha kuwerenga nokha. Ine ndine tola nkhani ina yake ndikungokupangirana yani scheme pamwamba ngati nkaka omweyo. Okay, ndi imachulukisa chiopsezo cha cancer ndi muchike so apo. China ndichonena kuti anthu amanamiza anthu kunena kuti ati cancer iyi ipangisa kuti mafupa ako azikhala olimba, mafupa azikhala mphamvu. Koma ironically ati munthu ukamwa nkaka kwambiri umachulukisa chiopsezo chamachani chama fractures. Ma fractures ngati ma hip fractures. Ndizodabwisa kwambiri zoti anthu amanama zoti mukansa muchani munkaka muja muli chani muli calcium. Komano akapanga kafukufuku onena kuti maiko amene
amamwa mkaka ndi atiwo, amene samamwa mkaka ndi atiwo. Zimapezeka kuti kumayiko amene anthu amakonda mkaka kuja ndi kumene kumakhala anthu ndi mafupa othyoka ambiri kuposa kwinako. Nde izizi zomanena kuti mkaka muli calcium ikulimbisirani mafupa ndi nkhani zina zake zoti zitakhala zopanda umboni. Komanso msayiwale zoti calcium yo ali mu zinthu zambiri, mutinteza tina take, ma cashews, ma walnuts, muli calcium wambiri enough kuti apange sustain. Nde sizifunika kuti mumwe mkaka kudya masamba ena ake ngati kaya amati chani masamba amene ajawanda ngoyiwa pang'ono. Muli chani, muli calcium wambiri, kabichi chani. Ndiye osamadandaula ndi izi zonena kuti timwe mkaka kuti tipeze calcium, timwe mkaka kuti ati mafupa achuluke, zikafika pa pound for pound. Research imanena kuti zinazi ndi nkhamba kamwa chabe. Ndiye nkhani yake ndimene yonena kuti mkaka siwa bwino. Mkaka siwa bwino. Munthu woti wakula, munthu woti wafika zaka 20, munthu woti wafika zaka 25, kumwa mkaka ndikungoononga thupi pang'ono umazibweretsera mavuto. Mkati muja muli zima chemicals. Ndanenaso kali kunena kuti inuyo mutapita ngati ku New Zealand, anthu ambiri akapita akaona New Zealand ija amajambula mkaka uja ting'ombe tili pa phiri kwina kukwa green bwino. Koma chimene amayiwala ndi choti mkaka ng'ombe ije amene amayipasa mankhwala. Ng'ombe ije amayipasa mankhwala, mavaccine, ma penicillin, ma antibiotics, chimene chimapangisa kuti mmalo ena ku New Zealand kuja timisinje takumene kwa kuti khali more polluted than misinje ya ku India ija. Ndiye mkaka muja is official kuti mkungu ine kukhala chani zima pollution zimene zozo. Ndi ng'ombe ija zimene amazipasa mankhwala aja, ma vaccine aja zili mkaka muja. Bora mkaka wakumuzi waku Malawi uno woti ng'ombe ija mango isiye ziyenda yota. Koma mikaka iyi yakunjayi makamaka ngati kunoko ku China kunoko, mkaka uchokere ku China iniyo muzingo ziwa zoti yatani yalakwa ma contaminants ndi ngambwe. Ndiye mkaka no go zone. Ndi mangofuna kuti lero litigawaneko nzeru zimene zonena kuti kwa nthawi ya Italia akhala kukunamizani adzakhale anu, amayi anu, ndi agogo anu aja kunena kuti imwa mkaka mafupa akhala olimba, imwa mkaka ndi wabwino, mkaka muli thanzi. Koma ayi ndithu tikawayika pa scale tikupezeka kuti mkaka uja in fact on balance ndi woyipa, si wabwino iyayi. Munthu wa thanzi sakufunika kumamwa mkaka. Ndiye cut off point zikhala kuti mpaseni mwana mkaka akafika zaka 18 ija basi mupange substitute mkaka, ma nutrients amu mkaka uja azipeza kwina. Lero imafuna tikambiraneko zimene zozo. Ine Morton Bagaya ndimakonda kupanga tima video tambiri tangati timene tonena kuti anthu aziganiza kachikena zimene anamva zija aganizireso kachikena chifukwa cha anthu ena ake takula ndi agogo. Anyway, cheers.